Биһиги норуот айымньытын дьиэтэ диэн үрдүк ааты 2016 сыллаахха Тихонов Владимир Иванович министрдии олордоҕуна бу Россиятааҕы норуот айымньытын дьиэтин сурук хоруйбуттара. Биһиги Ил Дархаммытыгар Егор Афанасьевичка. Ону Егор Афанасьевич садаанньа биэрэн бу 16 сыллаахха биһиги бу норуот айымньытын дьиэтэ диэн ааты ылбыппыт. Инньэ гынан бу тоҕуону сыллартан кыра бириэмэҕэ бу биһиги республикабытыгар норуот айымньытын дьиэтэ үлэтин кыччатан, бастаан ити ырнымыттыга барбыта, полномочия. Ол кэнниттэн Дом дружбы народов буолбуттарыгар биир кэмҥэ вообще бу республика норуот айымньыта суох буолан хаалбыта. Ол иһин бу 16 сыллаахха ол ааты ылан бараммыт биһиги оттон бу коллективка үлэлээбит элбэх үлэһиттэрдээх этибит. Ол курдук Ираида Егоровна Пахомова, Полина Николаевна Слепцова, Сардана Петровна Егорова, Татьяна Витальевна Попова кэлэн үлэлээбиттэрэ. Оннуттан умнумуохха наада биһи бу Арктика диэн ааттана сылдьар кэммитигэр биһиэхэ үлэлээбиттэрэ Семен Васильевич Хон, Марта Романовна Гоголева, Александра Павловна Николаева, ол курдук өр сылга бу норуот үлэлээбит специалистэр. Онон бу традицияларын, үлэлэрин ис хоһоонун барытын илдьэ сылдьыбыппыт биһи тэрилтэ быһыытынан диэххэ сөп. Онтон 16 сылга диэри биһи иһин биир бу ТМНК отчуоту ыла олорбуппут, кулууптары кытта үлэлэһэ олорбуппут. Оттон бары элбэх киһи билэрин курдук бу Семен Васильевич Хон үлэлиир саҕана методическай үлэ тиһигин быспатаҕа. Марта Романовна Александра Павловна эмиэ бу улуустары кытта той чугас үлэлии сылдьыбыппыт. Онон отой сабыс-саҥа үлэҕэ киирбиппит диэппит, ол иһин эдэр бу правоприемник буолан хаалбыппыт. Уонна үөрэ-көтө 5 сыл нара өттүгэр бу норуот дьиэтин 80 сылыгар кинигэ таһаарбыппыт. Бу элбэх киһи ол кинигэни билэр-көрөр. Уонна билигин бу норуот айымньытын республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтэ диэн ааттанан үлэлии олоробут. Оттон биһиги коллективпытыгар билигин 35 үлэһиттээхпит. Бары хайысханы барытын фольклор бары хайысхатын барын тутан олоробут. Методическай үлэни эмиэ сүрүннүүбүт. Оттон киэн туттарбыт диэн тугуй диэтэххэ, бу Российская Федерация государственнай народнай дьиэтин кытта ыкса ситимнээхтик үлэлиибит. Методическай рекомендацияны иҥин барытын кинилэр кытта үлэлэһэбит. Биир совместный проектары оҥортуубут. Бары бииргэ. Онон этиэхпин баҕарабын то биһи билигин киттон киһиргээбэккэ эттэххэ Россия үрдүнэн бу методическай үлэҕэ хайысхаҕа үлэлииргэ биир күүстээх норуодаймытынан буолабыт регионнарга. Ити үөрдэр. Ото ити, конечно, бу инники үлэлээбит дьоннорбут улахан туохтара буоллаҕа ити. Кинилэр өҥөлөрө. Биһи ону барытын биһи оҥорбуппут диир кыахпыт суох. Ол курдук оттон Семен Васильевич Хон оттон элбэх киһи эппитэ буолуо. Кини вообще Россияҕа тарбахха баттанар методистэр киирэр этэ. Аха, оннуттан ити этэн аһарбыт оттон биһи үлэһиттэрбит ол гынан улахан махтал этиэхпин баҕарабын бу тоҕуон сылларга Надежда Семеновна Толбонова үлэлиирин саҕана бу саха культурата төрүт культурата иккис төрөөһүнэ буолбута кистэлэҥэ суох. Бу биһи норуот айымньытын дьиэтиттэн наһаа элбэх үчүгэй творческай коллективтар таххыбыттар эбит уонна биллиилээх дьоннор. Ону сорохторун биһи билбэт да курдук этибит, ону билигин били саастара туолан пенсияҕа таххар кэмнэригэр биһи этийэн кэлэллэр. Ону буолла соһуйабыт, хайа эн бу норуот айымньытын дьиэтэ үлэлээбитиҥ? Оо, дьэ үлэлээн бөҕө дьэ уонна санаан бараллар. Наһаа үчүгэй көрөргө оннук истэргэ да үчүгэй, көрөргө да үчүгэй. Онон буоллаҕына элбэх бу улахан республикаҕа даҕаны, Россияҕа даҕаны аан дойдуга да биллэр коллективтар биһиттэн таххыбыттар. То билигин элбэх коллективтарбыт доҕордоһуу дьиэтигэр бааллар. Ол бу норуот айымньытыгар үөскээбит коллективтар син биир үлэлии сылдьаллар. Онуттан биһиги онно үөрэбит эрэ, потому что бу ситиммит биир буоллаҕа дии. Биир туохтан биир ыантыртан таххыбыт коллективтар буоларбыт быһыытынан бэйэбитин өйөөбүт, көрөбүт. Онуттан Этиэхпин баҕарабын билигин традицияларын туһанаммыт ол уруккуттан кэлбит элбэх фестиваллары, конкурстары барытын ыыта сылдьабыт. Ол курдук Анатолий Николаевич Семенов оҥорбут «Поющее мужское братство» диэн бастакы күрэҕэ ол билиҥҥэ диэри буола турар. Концерттарбыт «Русь благодатная» диэн эмиэ бу нуучча ырыа фестиваля буола турар. Фольклор бары көрүҥнэринэн буолар тэрээһиннэр эмиэ буола тураллар ылай, ылтан ылай. Онно билин арый эдэр атын оҕус көрүүлээх баар специалистэр кэлбиттэрэ буолуо гынан баран, үлэбит сүрүн хайысхата бу норуот айымньыта ыала адааччата өйдөнөр, хаҥан эрэ киллэрии диэн буолбатах, бу уруккубутун, төрүт культурабытын илдьэ сылдьар бу норуоттар культураларын хаалларан аныгыскы көлүөнэлэргэ биэрэр ыаллаах адааччалаах үлэлии сылдьабыт. Билигин үлэлии сылдьар коллективтарга, биһи коллективпытыгар түөрт отделынан үлэлии сылдьабыт. Ол курдук бу бүтэһик сылларга наһаа улахан болҕомтону Россия президенэ даҕаны бу Россия халамтата уурар бу туохха дии нематериальное культурное наследие диэн. Ол аата бу норуот бэйэтэ иһигэр илдьэ сылдьар туох эрэ культурнай нэһилиэстибэтигэр диэн. Ол курдук бу биһиги Россияны кытта үлэлээммит Россияҕа улахан реестр оҥоһулунна. Ол реестргэ биһиги үс объекпытын киллэрдибит. Ол курдук бастакытынан хомус тыаһа диэн. Да, звучание на якутском хомусе диэн хомус туһунан суруйбуппут. Ону киллэрбиппит. Онто автора буоллаҕына бу АГИКИ үлэлии сылдьар старший преподаватель Яконова Варвара. Наһаа үчүгэйдик уруйан бастакыннан кини киирбитэ. Онтон иккиһинэн объекпыт биһи экспедиция оҥоро сылдьыбыппыт бу Халыма нууччаларын ырыалара диэн Адыльщина диэн. Ону буоллаҕына хомуйаммыт үчүгэй баайтык экспедиция оҥороммут ото бэйэтэ туспа улахан проект буолан баран эмиэ киирбитэ. Уонна бу үсүһүнэн хаамай киэн туттубут диэн бу Россия 100 хаамай туох дииллэрий антологиятыгар киирдибит бу нематериальное культурное наследие антологиятыгар Россияттан 100 объект ылбыттара онно биһиги бу үйэттэн ылланар кэлбит оһуохайбыт киирбититтэн олус үөрэбит уонна бу манна бу биһиги Нойдатым дьиэтэ улахан өҥөлөөх диэхпин баҕарабын потому что бастакы вопрос үөскээтэҕэ дии бу ханнык киллэрэҕитий олоҥхоҕут мировой шедеврга баар оһуохай пока Оттон биһи оһуохай диэтибит сразу. Тоҕо эрэ бу манна специалистары кытта мунньахтаабыппытыгар оһуохай киллэриэххэ диэн буолла. Онтон билигин чугас турар ыалбыт сатааччыбыт диэн тойугу киллэриэхпитин баҕарабыт. Онтон чабырҕах, да, уонна ас-үөл хака киэнэ, оттон билигин былааммыт элбэх. Онон инньэ гынаммыт республиканскай реестры тэрийдибит. Онно билигин биэһэн объектаахпыт. Онтубутун толоро сылдьабыт. Оттон ити Россия эппитим курдук тойук аныгыскынан барара буолуо уонна то бу биһи төрүт культурабытыгар ас-үөл дьарык барыахтаах. Ол курдук ити куйуурбутун киллэриэхпитин баҕарабыт. Онно бу һыгы иэлнээн оҥоһуллар оҥоһуктарбытын киллэриэхпитин баҕарабыт. Биһи ахан норуота билигин даҕаны культурабыт киэҥ, Онно дириҥ диэххэ наада дии. Онно иккис направлениебыт ото бу норуот дьиэтин быһыытынан эбээт ити улуустары кытта төрүт культурабытын хайдах сөргүтэргэ, тута сылдьарга фестиваллар, конкурстар, концерттар барыта оҥоһуллаллар. Ону ити биэс хайысханан үлэлии олоробут. Ол курдук ырыа, үҥкүү, народнай театрдар, фольклор уонна ити декоративно-прикладное искусство диэн. Онно тол үһүс направлениебыт ити методическай үлэ. Методическай үлэбитин отой хаалларбаппыт. Кулууптарбытын кытта отой күн аайы семинардаан, сибээстэһэн үлэлии олоробут. Билигин аныгы ирдэбиллэр арый атыттар. Ол курдук бу независимая оказание качественных услуг оҥоробут, онтубутун ол эбэһээт сылга, үс сылга биирдэ ханнык баар тэрилтэ ол НОК диэнинэн эбэһээт ааһыахтаах, бу наадалаах тэрилтэ тугунан дьарыктанарый, дьоннор сөбүлүүллэр да сөбүлээбэттэр дуу диэн хайысханнан аны билигин Пушкинская карта диэн киирдэ, аны бу дьон сылдьыытын көрдөрүүтэ вообще национальный проекка киирэн турар. Билэргэ курдук билигин биһи бу национальнай проектарынан олус үлэлии олоробут. Ол курдук билигин Саха сиригэр федеральнай үбүлээһининэн элбэх баҕайы аҥа культура дьиэлэрэ тутулуннулар. Уус Алдаҥҥа тутулунна, Горнайга тутулунна. Бу быйыл Намҥа киирдэ, Аппааныга, онто баҕайах күннээн Бүлүүгэ Тааһаҕарга киирээр турар. Эһиил Унтаарга тутуллуутун аҕаланар, Аллараа Бэстээххэ аҕаланар. Итиннэ биһи ыкса үлэлэһэбит культура министиэртибэтин кытта. Уонна быйыл бастакыннан дьэ биэс автоклуб кэллэ. Бу национальный проект чэрчитинэн ол курдук Үөһээ Бүлүү, Уус Алдан, Бүлүү, Дьокуускай куорат уонна Амма улуустара автоклуб ыллылар. Онуттан бу күһүн кэлбитэ, онон бу 2023 сылга онно отой көрүөхпүт дьэ бу хайдах бу массыыналар биһи оройуоннарбытыгар үлэлииллэр эбитий диэн. Оннуттан билигин материально-техническай өттүгэр, конечно, Бүлүү бөлөх оройуоттарын чорботон этиэххэ наада. Наһаа үчүгэйдик үлэлииллэр. Ити АЛРОСА бырыһыана кэллэҕинэ культура тэрилтэлэрэ дьэ саҥа оборудование ылаллар, кириэһилэлэрин уларыталлар, сыаналарын оҥороллор. Онтон бу хайысхаҕа улахан үлэ Единая Россия партия оҥорор. Сыл аайы биэһантан тахха мөлүйүөн биһи республикатыгар кэлэр. Ону ити конкурснай отборга үрбэ 5-30 тэрилтэлэр ол көмө ылаллар онно. Дорогие друзья, в этот год, год столетия образования Якутской АССР, наш Республиканский дом народного творчества и социально-культурных технологий отмечает свое 85-летие. Как вы все знаете, это было решение принято в феврале 1937 года, когда решением Совета народных комиссаров ЯССР был образован Дом просвещения. Да? И с тех пор мы ведем работу по сохранению народного творчества, по сохранению фольклора народов, проживающих в нашей республике. Проводим различные фестивали, конкурсы, держим свою культуру и занимаемся организацией методической, информационной, практической помощи культурно-досуговым учреждениям нашей республики. Надо заметить, что за эти 85 лет наш Дом народного творчества ну, много раз переименовывался. Были моменты, когда работа усиливалась, то ослабевала. Но вот последние шесть директоров домов, Дома народного творчества, мы сейчас целое поколение знаем, кто работал. Так у нас начинаем, наверное, Гаврил Григорьевич долгое время работал директором Дома народного творчества. Ну, потом был очень короткое время Владимир Романович Ядреев, потом стал Семен Васильевич Хон, и Дом народного творчества переименован в Единый научно-методический центр. Потом вот тяжелые 90-е годы, период развала нашей страны, Дом народного творчества руководила Толбонова Надежда Семеновна. И я считаю, что именно в этот момент произошло очень качественное изменение сознания нашего народа. Когда у нас был суверенитет республики, и тут возрождение, проведение в традиционном виде наших ыһыахов, да, возрождение наших обычаев, обрядов произошло. Сейчас мы ыһыахи проводим, и обязательно есть обряд встречи солнца, обряд кумыса питья, который в советское время потеряла свою актуальность в свое время. Сейчас уже в первозданном виде все воссоздано, ну, проведение ыһыаха. Ну и в это же время идет большой творческий подъем национального самосознания, да, и потом директором Дома народного творчества работал Тайтонов Александр Дмитриевич. Мы все помним, как в это время у нас очень много было связи с улусами нашей республики. Ну, центр Кулаковского, как мы ее все любовно называем, каждый день кипел. Всегда там происходили какие-то мероприятия, концерты, встречи, мастер-классы, праздники. Потом Дом народного творчества стал научно-методическим центром, и руководителем стал Григорьев Святослав Павлович. Да, это было время тоже такого подъема, очень большой работы. И, по-моему, уже возродились связи уже с Государственным Российским домом народного творчества. Начали работать в единой связке со всей Российской Федерацией. Потом у нас директором стала Яна Викторовна Игнатьева, да, и вплоть вот пока не переименовался Дом дружбы народов, все функции народного творчества выполняли они. И начиная с 2016 года вот Дом народного творчества уже стал вот наше учреждение, взяло эстафету в свои руки. Вот я хочу очень отнести слова благодарности руководителям разных лет, которые руководили Домом народного творчества, потому что мы не потеряли суть своей работы, основу, и надо сказать, что культура народов, проживающих в нашей республике, и на сегодняшний день находится на уровне, на высоком, потому что где бы мы ни участвовали, где бы ни принимали участие за пределами нашей республики, страны, народ всегда с восхищением воспринимает культуру наших народов. И в этот день разрешите всех поздравить с нашим праздником, 85-летием. Эта дата не круглая, но как бы тоже памятная. 85 лет – это очень долго, например, в одном понимании, а в некотором понимании это миг. Но я считаю, что за эти 85 лет все функции, возложенные на нас государством, страной, народом, мы достоинством выполнили. Поздравляю всех с праздником, желаю всем крепкого здоровья, долгих лет жизни, спокойной старости, те, кто уже на заслуженном отдыхе, и трудовых успехов тем, кто трудится на ниве народного творчества.